Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Ang norokni banta kaisa bumper offer tubukha second semester ni Kokborok major paper matro 350 taka, aro bo 50 taka khagwi norok matro 300 taka rang bai mannai. Tei bo norok oro screen o phunukjak number, oro jori norok offline o message khaikha hinkhe norok bagwi teibo kom khai manwi mannai. Hinkhe norok dakti dakti no, dakti exam bo phai tongo kwtalo, exam phai tongo, norok dakti dakti no oro message khaidi, pora nahardi, loge loge no mannai. Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Ang norokni banta kaisa bumper offer tubukha fourth semester ni Kokborok major paper ni notes. Oro 450 taka, 400 ni 50 taka minus khaikha, tei norokni bagwi 350 taka rang bai mannai. Tei bo norok oro je phunukjak screen o number tongnai, aro norok jodi offline message khaikha hinkhe norokni bagwi teibo kom bai manwi mannai. Khe norok daktwi exam bwskango norok daktwi no naharwi paidi. Takhe jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Ang norokni banta kaisa bumper offer tubukha sixth semester ni Kokborok major paper notes. Matro 450 taka, oroni minus khaikha ang 50 taka, tei 400 taka rang bai mannai. Tei bo aro je screen o number phunukjak, o number no norok offline o jodi message khaikha hinkhe norok teibo kom khai manwi mannai. Hinkhe norok tabuk exam bwskango phai tongo, dakti dakti no naharwi paidi. 2 tarik wngwi paikha, hinkhe tei koyek din se tongsio, tei 6-7 din se obo hai tongsio. Norok jotono naharwi paidi, jotono hambai.